Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay. Ito, ti husto akalikabong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway itinadyo ang programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Nagasat yal daw ti Martes tayo amin na sa pada papagayam. Mayonipo daw po ti ENR Online. May danong ka na kayo ti programa Damdamag ni Berto. Iti deto yung petsa 12. Iti petsa sa isi di bulan ti Disyembre 2022. Gagigim ken kamsat. Dito po ti pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz. Kadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Para iti sabali manin na parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dagiti dawag, ngayon kami dasar, kada kayo dito yung aldaw, ha? Dagiti kano isnabero, nga driver sa po, pagmultain ni dati Land Transportation Office. Ngayon dito naka-mention dito ay taxi, gagayim ken kaabsat, ya? So, what about tricycle drivers, together with jeepney drivers, bus drivers, kung sa bagay, sa mga bus, moment nga makuha nga isnabda, gagayim kayong kamsat. But itata po, adadeti imparwar, ti biyang, ti Land Transportation Office, nga mamulta, dagitay isnabero nga drivers. Anat makunayo, gagayim kayong kamsat. Iri sa bali nga bangir parang usar ti SSS, GSA Span, di Maharlika Fund, kontra iti konstitusyon. Padaanan nyo apo, especially kanita agtrabaho iti gobyerno, ken iti pribado nga sektor gagayem ken kaabsat. Iti sabali pay nga damag nga inteto idasar deployment kadagiti overseas Filipino workers si India sinuspenso ti pagilyan gagayem ken kaabsat. Ada dito project apo ti administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos nga panakaibarakder di pagtaingan nga mapagupa apo digiti agrentalaeng digiti mga kupar ka dito iti 600 pesos. May isa dito apo nga dakila tulong. Especially apo kadagitay marigatan iti masapulan na iti inaldaw-aldaw wenno binulan para iti pagbiag gagayem ken kamsat. So naindaklan nga proyekto nga makatulong kadi dumili dito nga plan-planwen ti administrasyon Marcos gagayem ken kamsat. Smugglers ti paputok imbestigaren ti Philippine National Police gagayem ken kaabsat. Iri sabali pay damag to apong intay pagsasaritaan gagayem ken kaabsat dito inflation rate apo imabot kanon apo ti 8% wenno ang posible nga umabot iti 8% sakbay ti Paskwa. Latest apo iti Percy Lapid killing ni suspended Bucor Chief Gerald Bantag simmangon apo iti nasao nga panagdingeg iti nasaong kaso. Ken pagsasaritaan ito apo dito nagbalin nga alitan tinagbaitan damatet de Leon ken ti superstar nga ni Nora Honor kalpasan apo nga linabanan kano ni Nora Honor ti negosyo ti ampun na nga ni Matet de Leon gagayem kay ngabsat mapa-showbiz rin tayo apo nga agbuybuya ken nagdingdingeg. Amin digitoy tampok para di may isang oras nginte panangidanon ni programa Damdamag ni Berto. Lily of the Valley. Kalikagom yung kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo karili pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda karili ti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para karili patpatiga pimusay, manipod kababaan hingganat ti kangato na kalidad, pada-pada may hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services.
Mabalinda pa yung mapanyawid di minatayo iti sa Bali Alugan. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan di ito'y iti National Highway, Barangay 32, Kuropor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoy ang tinurore di kiti agisem karididaan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na yung kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kanato na pamadayaw, itikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas kameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, doon na palabas sa 10 minutos kalpasan. Ti oras yung alas 12. Thank you very much, iti TMT Construction Company. Masarakan niya po iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babayin ka ni Honorable Telvin Tapawan. Kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Drupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Advance happy birthday, Ma'am Elis. More birthdays to come. Advance Merry Christmas na rin. Thank you very much kani Dr. Alan Tailan. No, dadagiti marikrik nayo apo iti Baguio. Mabalin nyo nga mapanikonsultar dito iti naanos nga doktor nga ni Dr. Alan Tailan iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zacarias Flores Street dito iti Siyudad Tilawag. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carbas Aircon Service nga masarakan ti Balintawag Street ti Siyudad Tilawag. Mabayan na po iti panangimaton. Tagtagi ko nga ni Engineer Neil Jose. Amin nga problema yung apo iti aircon di lugan nyo, busman, wenno SUV, kotse, mabalin nyo apo nga mapan ipaobra di kita iti biyang ti Pugad Lawin Carbas Aircon Service
na Balintawak Street dito yung syudad ti Lawag. Agyaman tayo pa kada ni Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania, Estados Unidos. Kastamete ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much. Iti Next Gen Products gagayem kamsat nga magata nga po iti mismo nga Gabot Baduk Ilocos Norte. Sa po ninyo po ti residensya ni Ma'am Maria Cristina Balbas Dulay. At sa diya po available amin nga Next Gen Products nga makatulong tapnon dumakkel ti kita iti pagtatalunan mga dito po ket environmental friendly nga mausar karite mulmula tayo ibaba na pa iti panagusar tayo apo karite commercial nga abuno gagayem ken kamsat. Okay, mapanday na po karite damdamag iti programa ti damdamag ni Berto. Insubli po ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB to plan is nabero kontra kadagiti pasaway wenno natangsit nga driver gagayem kamsa at gapu detoy apo iti manamnama nga panagnato ti bilang diti pasaheros iti detoy umadanin nga Paskwa. Ginutigot ti LTFRB ti riding public wenno ti publiko nga i-report da digiti drivers nga digitoy ket agisnab wenno agpili kadagiti pasahero. Malaksid ti hotline dito. Inadaptar pa yan po ti ahensya ti QR code. Tapno ipost na ti publiko ti lugan no sa dinno nga alistulaeng nga mai-report ti publiko kadagiti wenno digiti saan nga umiso ti ugali na nga driver. Digiti taxi drivers ket mapanpaneknikan nga isuda ket isnab agpili ka daytoy pasaheros ken addaan digitoy iti multa no mapaneknikan nga isuda ket nagarami diti kastoy. First offense 5,000 pesos, second offense 10,000 pesos, third offense 15,000 pesos ken posible pa nga ma-revoke ti franchise na para iti third offense. Kabayatan na umababot ti maysa punto sa 10,5 milyon nga pasaheros ti nang gundaway ti libre nga panaglugan nga programa manibod Disyembre 1 naging gay ti Disyembre 4 segon ti datos ti LTFRB. Imabot met ti sa gasot nga bases ti nakipaset iti 24/7 wenno diretso nga oras nga panagtaray ti programa gagayem kamsa at nga detoy ket agbayag pay aging gana iti Disyembre 31 gagayem ken kamsat. Ti anok ditoy question ko datay bakit taxi drivers lang hindi karaman yung nakaraman na po ti buses, jeepneys together with tricycles. Yung tricycles kasi wala sa jurisdiction ng LTFRB. Ti LTFRB isuda ti mangiparwar apo ti prangkesa diti pampasahero nga taxi together with jeepneys, I think even buses gagayem ken kaamsat isuda ti ayan ti control numano ti mapalubusan ken DJ permit to operate. While nga ti tricycle sapo adda deta ti jurisdiction ti biang ti sanggunyang bayan or sanggunyang panlungsod gagayem ken kaamsat. Malagipyo nga diti pagpandayan linteg ti munisipyo, syudad, isudat ti mangi paay iti franchise kaditi tricycle for hire. Isu nga saan nga sakop ni LTFRB ida. Nudiket ti local government unit, particular apo iti biyang ti pagpandayan linteg, ti akin sakop iti operasyon digitoy within the jurisdiction na limit iti base may isang local gobyerno. Isu nga kunada no ko dito naka for hire nga tricycle kasla ko man di kaso apo ti Lawag en San Nicolas gagayem kay kamsat. No sumrek ni San Nicolas tiliwen ti Lawag. No sumrek met ni Lawag di San Nicolas tiliwen domet no agtilida. Ngem di pumapasok yung Lawag sa San Nicolas handamet nga tiliwen. While nga no sumrek ni tricycle for hire iti Lawag tiliwen ni Lawag gagayem kamsat yan yung tinatawag na out of line. Out of line kung nadano kwa gagayem kay kamsat. Kasi no inikan na kati prangkesa ni sanggunyang panlungsod or ni sanggunyang bayan within the territorial limits of the local government unit gagayem kay kamsat isulang ti paguperaram nga agpasada.
gagayem kamsat. Adan sa exemption, I think no arkila gagayem mabalin na kakabsat ken gagayem kapot sumrekdar umardar jay or digiti mapanagitulog kag basta digiti problema kadagiti naglablabas gagayem ken kakabsat. Okay, so that is nabero, dapat i-adaptar ti local government unit digito para kadagiti for hire tricycle gagayem ken kakabsat, especially kadagito nga alal daw apo immadun apo digitay balikbayans. Immadun apo digitay aggapo iti sabali nga nasyon ket diti ammo no digitay agbakasyon diti pagilyante nga Pilipinas tadda kadwada nga digitay gangganaet sabali nga puli kakabsat ket ma-encounter da apo digitay bastos nga driver taksiman wenno tricycle dakkel apo nga mangmulit ti dayaw ken maipapaay nga respeto iti sangaili kadagitay kadatayo nga agsangaili wenno mang pasangbay kadakwada aglalalo kayat nga i-restore ti gobyerno tinarayray nga industriya ti turismo gagayem ken kabsat ket no digitoy nga frontage makasangsango digitay dayuhan wenno turista timang perdi apo kadijay nga panang subli digitay lokal na gobyerno together with the national government itiray-ray ti industriya ti turismo akit saan niya agbalegi antay mapapanidjay bastos digitay drivers na kaskasero digitay drivers agpili dati pasahero agsingir dati nangina overcharging di ba nakadadot may reklamo nga kasjay gagihim ken kabsat so haan la ko mga Christmas season ti kaadda deti apo nga programa ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board no diket the whole year round gagayem kamsat sa bagay adalinte gapo nga deta pa nagpili ti pasahero mamulta gagayem DJ driver nga matakwatan niya agpili ti pasahero gagayem ken kamsat kasla ko may saka agparpara ijay malikudam wenno sumarsaruno ken ka adalima agtaray to ni driver ni for hire tricycle taxi nga isut mapannaalan ket labsan naka DJ apo ti digite agpili apo iti pasaheros gagayem ken kaabsat so para kanyak saan lang kumaapo nga itang holiday season no diket the whole year round nga adda deti apo nga programa tapnon ti kasta maproteheran ti riding public babaeng kariri kaastoy nga abusado nga tricycle drivers gagayem kamsat nat hanggang single out ti tricycle kasi yung sa LTFRB gagayem kay kamsat ti rumrumar taxi driver ti puntiryada apo kadetoy o plan isnabero nga implementar da apo iti deto nga holiday season kalpasan nga insubli deto apo ti LTFRB. Tay kunakon dakkel ti epektuna no adda digiti kakastoy apo nga drivers nga dagitoy ket isuda ti maipatang nga pagluganan dagitay turista or balikbayan sa gagayem adda dito post ni dati friend ko from Hawaii nga dati kabagyan na napukawan na budol-budol gagayem kamsat ti almost 500,000 gagayem kamsat so dapat alerto ti biyang digitay kapulisan na kakabsat yang gayem diya kamo na ipablatter deto nga pasama ka po nga adda ti balikbayan nya na na budol-budol worth 500,000 alahas sa digiti na laking kuana maki-appointed at tayeng antay nga napagbigyan gigiyem kay kamsat para iti-interview kuma tapno mapakamo na po digiti sa balipay nga sa balipay nga balikbayans gigiyem ken kamsat together with this Oplan Isnabero nga i-implementar apo ti LTFRB so digiti local government units especially apo digiti traffic policeman gagiyem kamsat traffic enforcers dapat nga alerto da apo no adda digiti kakastoy nga paspasamak especially kadeteng tiyempo ti Paskwa tapnon ti kasta apo maproteheran ket agtalineed DJ dayaw tayo nga agpasangbay iti adu nga sangaili kadeteng holiday season especially adu digiti maili unay nga agbakasyon malagipyo adda digiti nakainuman tayon nga bakasyonista so adda na pasamak nga kastoy budol-budol and may sapay apo kaditi reklamo digiti bakasyonista napudot ti tiyempo gagihim kay kabsat awan mabalintay dita siguro epekto dito yan apo ti makungkuna nga climate change
Kasi edi uwi nga ka ket no kastoy oray oras ti alas 10 aging alas 11 di dapat naka-jacket ka pa lang nalamiis sa into no nagligsay ta init into no malem. Detan agsubli ni lamiis gigiyem kay kakabsat dapat di kita time di kamo no naabutan ni Maki agpuor kami apo dita Arubayan sa kam tumapanlawlawen dete puor aginudo ko nada especially dito yami apo dito south of the river ado ti usang no kulam dito nagpespesan ti unas galputa deta ti may sakali ti main products mi apo dito south of the river especially barangay 48B Kabungaan kadigiti nagkakauna nga tawtawen ngem tata matmatay samit tin apo ti industriya ti unas di kadawan usang nga makita mo puuram dete usang sayon tumapanlawlawen nya aginudo kayo dapat digiti mangirapin ti agkape di asidig di uram kas parang bonfire na Maki so kas di apo idununan ang imtata awanen so digiti balikbayan pinilik lakit diti kastoy nga bulan na panagba ni Mr. Ray Ortal Villanueva pinilik dati partner nga bulan niya pa nagbakasyon tati amok na lamiis ng gayam nakapudpudot na muna puro pantalon kada jogging pants ti inyawid ko nga pagwak tata aggatangak ti short pants ko na nagpudot met gayam dito Ilocos Norte dito Pilipinas iti kastoy nga bulan ko na nagagayam so ingat gagayam kada kita balikbayan gapot adalata di kita mailipit-lipit nga maditi gagem na ken balaag kada kayo nga isnabero nga drivers mabalinda kayo na i-report dagitay pasahero nga liklikan nyo ida or ikan nyo ida iti sobrang nga panagsingir iti Land Transportation and Franchising and Regulatory Board kalpasan nga insubli tinasao nga pangopisinaan ti Oplan Isnabero kontra karira Isnabero drivers. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282 Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal.
Australia na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Dak dito ay tapno mangitid iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Yung muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common no kagawan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti protection daytoy lapayag tayo. Babae di panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, tuwalya, panyo, pero na anyaman, anadalos alupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan pero mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear, nose, throat specialist yo tay lapayag tayo ket no ada tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malikna na tay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Adun na palabas, talupulog at 7 minutos kalpasan, ti alas 12 gagiyim ken kamsat. Okay? Mapantayo po karita ay kang runaan nga gatgatangin tayo no kastoy nga holiday season. Malaksi da po karita pang regalo, gagiyim ken kamsat, sumarunod dita foods, gagiyim. Baka umununapay ti foods kaysa regalo. Gagiyim, di ba? So nga itatapo, dadating parwar ti Department of Agriculture, nga awan or basit ti posibilidad nga ingangato ti presyo ti karne ti baboy iti dati Christmas holiday gaput addante kano apo ti supply nga makaumanay sigon ti deputy spokesperson nga ni Rex Estuperas si tagdama awan ti makita da nga mabalin nga rason tapno maingato ti presyo ti karne ti baboy gaput ado ore digiti frozen. Kaso gagiyim keng kamsat manganta maigulpe mas may mayat kanumit laing nga po nga gatangin digitay kaparti nga baboy kaysa digitay frozen. Kinunapay ni Esto Perez nga uray ngumato ti presyo ti baboy agbalin nga minimal or basit laeng when angim no nayunam je dakkel iti basit dumakkel lata gagiyim keng kamsat saan mi nga kaya tag-speculate iti idadating ti Pasko nga medyo adda basit siguro ngem saan nga dete nangato or dakkel ti pakaingatwan na gagiyim ken kamsat kabayatan na dete presyo apo ti frozen nga baboy ket nagtalinaed nga nababa gagiyim frozen no kuno tayo dito imported kamsat ken gagiyim iti Metro Manila agar ari kano apo ti presyo ti karne gagiyim ken kamsat idi Lunes manipud 265 ti kada kilo aging gana iti tallugasot nga kilo uno tallugasot a pesos ti kada kilo gagiyim kamsat ti pork liempo nabababa kano apo digitay
nababa kadagitay press nga sport liempo nga ti presyo na is 290 aging gana iti 390 gagiyem ken kamsat so nangat nga to digiti ngem dito yakit awan 290 ada ka di 290 320 sa ti kababaan digiti frozen pork kasim pige diti pigin no kunada diti patong gagiyem kamsat manipud 210 aging gana 260 ken abot kaya met apo digiti presko nga karne ti 260 aging gana ti 360 ti kababaan niya presyo kano ti baboy apo di National Capital Region ket ti Marikina Market, Marikina Commonwealth Market ken ti Mega Q-Mart ije Quezon City yung Mega Q-Mart after Cubao gagiyem ken kamsat so di apo awan ti makita dang posible nga dakkel nga panagngato apo ti presyo ti karne gagiyem jaklaan mo kada tayo dito probinsya kaputa no daduma nangingina tayo pa dito yun apo ng medyo Metro Manila kasla kumata kuryente nangingina pa iti singir ni Inek kumpara kin ni Meralco kakabsat kin gagayem iso nga medyo adano ka dito panagbusor di kita member consumer owner nga kunati Inek gagayem ken kamsat. Okay, kabayatan na, thank you very much iti TMT Construction Company masarakan na po iti 48A Kabungaan North Lawag City nadadigiti kayo apo nga assistance para iti panagpatakder ka diti pagtengan nyo pasdek mabalin nyo apo nga kontakin ti TMT Construction Company 48A Kabungaan North Lawag City babayan kini Honorable Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos Next Gen Products apo magatang yun dito iti mismo nga residensya ni Ma'am Maria Cristina Balbas Dulay iti barangay Gabut Norte, Badok, Ilocos Norte. Thank you very much Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ma'am Elis Tamayo iti barangay 16 Bacara, Ilocos Norte agkasangay in Tunulunes. Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Advance happy birthday Ma'am Elis. No, ada rikriknain nyo iti bagiyo po, mabalin nyo mapanikonsultar, iti naanos, mapagtalka na doktor nga ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much, pa. Iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service, masaraan na po iti Balintawag Street, ti Syudad, ti Lawag. Thank you very much, Mr. Henry Afaga, manibada po iti Pennsylvania, Estados Unidos. Thank you very much, Kenny Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, San Nicolas, Ilocos Norte. Lily of the Valley. Kalikagom yung kadi ngay paay din dito kalipatan nga serbisyo kadi pimusay ngay patpatig yung tibiyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kadi patpatig a pimusay, manipod kababaan ing ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kadi iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid iti minatay iti sa bali alugat. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoy ang tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijayadan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kayo matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga MIAS 2022, Wendo Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Irideto nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo dito may iwasan talaga ora na niyan nilamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung digiti kuna tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue tandami digiti makagkagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor andamit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Opera pulugit na minutos kalpasan ti alas 12 sa pulugit upat pa minutos sa galaunan na gagiyem kaabsat o kumusta rito medyo naladaw nga nangaldaw gagiyem ken kaabsat. Okay, presyo ti karne ti baboy especially gagiyem kaabsat awan ti makita nga mabalin na dakkel apat nakaingato na ginggana nga malpas ti holiday season na ngem ti ayan na nga pagdaksan kinumpis karapo ti Bureau of Customs ti agarop agbalor ti 63 million nga smuggled frozen foods nga simrek apo iti Manila International Container Port manibod Hong Kong ken China gagiyem kay kamsat. Segon iti Bureau of Customs Commissioner UG Filemon Ruiz namunganay tinasawang operasyon itinaawat ng intelligence reports ti Customs Intelligence and Investigating Service gagiyem kamsat may nagiti sa sangpet ti dua container vans manibod Hong Kong ken dua container van manibod China nga dagitoy ket nagkarga iti frozen meat products ngem na ideklara nga wenno indeklara ti consignees nga rinibribo nga kilo ti prawn balls gigiyem ken kamsat digito nga container vans ket manibod Hong Kong simmangpet da dito pagilan iti napalabas nga Nobyembre 17 idinto nga dito aggapoy di China ket dimteng iti Nobyembre 18 kunana nga kada upat nga container kadadaan iti balor nga sumurok kumurang 15,750,000 nga dagitoy ket suspected misdeclared frozen goods gigiyem kamsat. Na diskubre babaen ti inspeksyon ti Bureau of Customs manipud ti container vans manipud Hong Kong nga dagitoy ket frozen tofu, chicken post, boneless beef, Vietnamese suckling pig ken kastameten bean curd skin. Digito nga container vans manipud China met ket na diskubre ti frozen fish tofu ken frozen beef chick meat agagiyem ken kamsat. Insigida met nga nang-issue ti alert order ti Bureau of Customs Deputy Commissioner Juvimax Uy kontra ken ni Victory o no kontra iti Victory JM Enterprise OPC nga dito iti importer ti kadigiti duang container frozen phone balls manipod Hong Kong kastameten iti importer manipod China gagiyem ken kamsat na sigon iti opisyal ti awan sardeng na nga kampanyada kontra kadigiti smuggled agricultural products ket sursuruten da ti direktiba ti presidente nga panang protektar ti lokal nga merkado kastameten ti presyo dagiti nadakamat nga produkto. Kabayatan na nisagsagana met ti kaso nga panakasalungasing ti Section 1400 or misdeclaration of goods
declaration nga daan ti wenno dati panakasalungasing ti section 1113 1113 ti property subject to seizure and forfeiture kontra kadagiti adda ti likod tinasao nga panagi puslit. Ayun dati apo ti mga papatay kadagiti local products tayo gagiyem ken kaabsat digiti smuggled illegal ti panakaisirek na apo nga produkto iti kabukbukudan tayo nga pagilyan so anat mapasamak awan niya agpaiso ti ibagbagat ti DA nga panakaingato ti presyo ti karne nga maadumet digiti smuggled nga detoy ket pakagungundawayan apo ti gobyerno ken mabalin nga mamagdown iti kabukbukudan tay nga industriya wenno kabukbukudan tay nga produkto agatem deta more than 63 million ti balor na apo nga balor na nga imported frozen meats ti naisirek illegal apo dito pagilyan tay nga Pilipinas sumano deta manung kilos nga bukod tay nga produkto ti maawan iti merkado ket sumrek di kita nga imported when illegal ti panakaisirek na gagayem ken kaabsat so deta apo maysa kadagitay problema nga isuna apo ti mang papatay iti kabukbukudan tayo nga pamataudan wenno di kita kabukbukudan tayo nga produkto dito pagilyan nga Pilipinas so rumbeng laeng nga po agbalin nga alerto ti biang ti Bureau of Customs ngem no daduma ti Bureau of Customs isudamet ti pakaiban ti pamabalaw gapot ako nada nga konektado da po kadagitay smugglers at dagitay bendisyon digiti taga Bureau of Customs kadagitay smugglers kakabsat ken gigiyem isu nga sapay apo ta husto ti dakdakamaten ti Bureau of Customs nga sursuruten da ti pamilin ni Presidente Bongbong Marcos tapnon ti kasta maliklikan na po ti panakaulit digitay illegal ti panakaisirek na nga produkto ket maproteheran ti merkado maproteheran tayo nga Pilipino maproteheran ti kabukbukunan tayo nga pamataudan wenno pagsapulan especially apo kaditi agricultural products may isa kaditi problema ditoy tinakadeklara apo sa bali nga product kaditi container vans suhaan niya dimalanen digitoy apo kadagitay proseso tapno maikonsiderar wenno maipasigurado nga safe wenno teko natayo natalged dito nga produkto nga ipauneg tayo nga sangbayan na wenno pakailakwan na. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kasta meten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City.
Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. At dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Yung muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common no kaduan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibuker nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan at adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panagdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman na dalos alupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yu oray maminsan pero mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear, nose, throat specialist yu tay lapayag tayo ket no adda tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramiden na ket aramiden na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malikna na tay lapayag yu panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ta kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Okay, dapat nabatbati talo a minutos kasanguanan ti oras tayo nga alauna. Oy, adda na patiga pa kamo apo. Manipot ken ni Vice President Sara Duterte Carpio ken nagdama nga DepEd Secretary, ya. In palagi babo ti Departamento ti Edukasyon kadagiti tattauda nga ti Christmas party kadagiti pampubliko nga padagadalan ket voluntaryo laeng saan nga maipalubos apo ti monetary wenno solicitation para itinasao nga panag celebrar wenno Christmas program iti biang iti pampubliko nga pagadalan so no awan solicitation ti mapaspasamak nida ko contribution digiti estudyante nga dawaten da ken naganak gagayem ken kaamsat base apo ti DepEd Order number 52 nga pinirmahan ti Vice Presidente ken Education Secretary Sara Duterte mabalin ti panagitugot wenno mabalin nga adda custom decorations exchange gift iti Pasko ngem optional awan ti estudyante nga rumbeng nga saan nga karaman iti pannaki participar iti holiday celebration kadagiti pagadalan yan yung gaputa awan met tinamnama en ni estudyante when no binilin peket di da amaken ni inadan di kay makiramraman ta Christmas ta exchange given na nako di kay tukad lamap-mapan makiprograman gaputa upat kayo, talo kayo, lima kayo nga pagadalin me yan uri may sa kapay kung namin may sa marigatang kami pay aglalalo kalip-lipas ti pandemya ada dito siguro kasdyan nga balikas gagiyem keng kamsat so inayon ti biyang ti DepEd Secretary ken Vice Presidente nga saan nga impilitan ti kontribusyon pan nagipartisipar ken panagusar ti kwarta gagiyem ken kamsat kadagitoy nga selebrasyon
may pawil pa'y apo kadigitay agad adal ti saan na mag-ianan di optional nga pan nagipartisipar da nubay kasta mabalinda ti ag-contribution iti kwarta wenno anyaman na banag kasla kumatimakan na no detoy ket aggapo iti mismo nga kaungan ti puso ken riknada. Di kita agad-adal ken kastameten pan nakabagida ket saan nga rumbeng wenno kasapulan nga agaramid da ti dekorasyon partikular kaditi aktibidad detoy kasi gastos la deta itagdama gut-gut-iguten ti Department of Education ti kitay pagadalan nga saan nga gumatang kaditi baro nga Christmas decorations ngem ket di agusarda kaditi recycled materials daan nga dekorasyon tapno digitoyen ti usarenda iti nasao nga selebrasyon amuyon no maminsan gagiyem kay kabsat adaman DepEd order dandani kanayon nga the DepEd order may panggip kadetoy Christmas program, graduation, fiesta, foundation, kada amin no foundation bunungan dat sobre digiti estudyante tapno mapanda ipakarga ken ni kastoy wenno pakargaan da kaditi naganak kadakwada mga anak ti salbag gayem kabsa no daduma ngamin adda digiti pakitang gilas nga parents pera de los buenos agbi-meeting danto gagayem kay kabsat adamit ni dete medyo pamangpangasen kaya't nang iparangarang nga isukit bak nang kastoy ti kontribusyon tayo di tayo na maiteddetan ket anak tayo ito ning kagdamag ken ni mestra oy off hands kami off limits kami da isudalat at nagtutulag yung mga ganon ginagawang sangkalan yung mga parents gagingim kamsat nintumet na ganak kapo nga when parents nga maamakmet nga di na or mabain or parang nagiging kawawa yung anak niya gagiyim kay kabsat so nga halat ta gununin saan latang makiparpartisiparen no anang pagtutulagan di kitay nangiwat kada agin babaknang or talaga nga babaknang nga naganak apo yung tapagadalan gagiyim kay kabsat isuda apo ti adaddaan isuda ti tumpaw kasi ni pada nga marigrigat awan ti amuna nga kay kayat na pay no awan gaputa DJ nga rod awan rigat lat adda o te kunak upat da nga agadal no pagkontribusyon ni bida ore sa 25 pesos lang di upat sa nga gasuta pesos gagiyem kamsat kaya rigan na sa nga salo pa bagas or 2 kilo a bagas nga mabaling kanendat maminsan or mamindwa di ba no so nga no daduma apo doon ako galit no ibaga dete mestra yung kadamagan, api, ada ka numit kasto yung kontribusyon man. Awan bibiyang kunta. Isuda nga naganak ti nagtutulag. Yan yung punto ng teacher or guro. Gagiyem kayong kabsat. So nga no, daduma, buwisitak ka di kita kakasta. Anat pamipalubusam, kastoy ka di, agtutulag kayo. Kastoy lang. Kunamo na. Kasi ka nga rin ti adada nga dadaulun. Ninaganak nga pobre, sumursurot, gaputa mabuteng. Amangan no pagikarwenda ni anak na. When no, mailanglangin to ni anak na. Or masarsarita. Oy, ninanang mo, kastoy. Di na kinayat ti kastoy. Ni tatang mo, kastoy. Ganon din nakababaing ka di parte di ubing. So nga no, siyak lang nga may isa. Gagayem kabsat. Wala na yung wala awang kumanda kita. Voluntary. Totally nga awan. Tapnon di kasta po, adadda nga mabenepisyaran di kitay pobre nga agpapaadal. Ngamin te kunakon ado di kitay ngak-ngak, ado di kitay, tsaka mo no, apay, adapay post di tayo mamukit. So, kung ti comment ko di, tsaka mo, ado di kitay babaknang kasta unay, ti panangilimlimeng da nga isudakit baknang. At damit di kitay babaknang, nga kasta unay, ti panangipadpaduyakyak da nga isudakit baknang. Yan yung masama. Anang orti tapat ni pobre nga nagpapaadal gagihim kayong kakamsat kada kita kakastoy apo nga sitwasyon hindi pagmimitingan ingkanto agdamag kay mestra gaputa after the meeting medyo nasakit tinakin anda makasarita so ijerwarda yung nandun do pa baka hanga nakipartisipar ti meeting amman adda yan ta pagmimitingan hindi na kayat nga iparwar di sa sakit tirik na nagaputa maamak when no mabain gagiyem king kakabsat so ano dumat kitan tayo apo di sitwasyon ti sitwasyon ti biag kas laramay adda atiddo adda ababa adda nakutong adda nalukmeg kas jay ti biag ket no sika nga agin lulukmeg when agin na atiddag sika ti agin kakalaingan dita nga pabida ka gaputa kaya baknang ka di kita nga rod kakadwam di kita nga rod pada magpapaadal nga awanan kakabsat king gagiyem di ba so nga
Nosyak lang nga may sa kuman, nosyak ti Sara Duterte nga Vice Presidente ken DepEd Secretary totally nga awanan di kita nga aktibidad. Alam mo ba din nga maiyetse pera ti Espiritu ti Paskwa ngem no pagar-aryem ti Espiritu ti Paskwa ket isumet ti mangidagel iti kaadwan sos Maria Josep saan laeng na po. Awanan na po tinabati pa nga oras iti dati nga aldaw para ti programa ti Damdamag ni Berto. Daytoy na po ti pagayam nyo. Robert Berto de la Cruz, iti Technical Control, SK Chairman, Maki Paulino Agustin. Ibatimin, tinatalinaay nga malem, ti Martes te amin na sapada, agyaman kam, tinkay, panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar, kinintero paginian, ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kariri issues, ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka, tapos makipartisipar. Agkimek tayo kakailian, tapos maamuan ti publiko, ti husto akarikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Adtoy diri umiso nga aramid tapnon di kasta matagiben nga nasalon at ti ago. So dagitoy sumaganat nga talo nga tips ket may panggep iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna no adda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asok polusyon dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasayir ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod iti panagusar tayo iti face mask nga nairugi tayo iti simangpet tayo iti pandemya iti face mask ket agbalin nga proteksyon laban kadagitoy nga polusyon germs virus bacteria tapno saan tayo nga anlay nga COVID no di ket pati sakit nga tonsillitis kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamodyanan na, iti panangdaldalus iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapno dalusan tayo iti agong tayo, wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danong may kati isang kabasit nga asin isang kabasit nga baking soda ket babayan iti panagusar iti hiringgilya mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak may share kada kayo no kasano nga tagibenen daytoy agong tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas sa nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket may buyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Irimi kadwa gundaway papagayam kablawan ta kayo iti nagasat nga malem ti Martes petsa sa isi di bulan ti Disyembre 2022.
Idanon manen ti ENR Online, ti sabali pa parang ti programa tayo, ti napalabas. Ready ti bagayam yun ni Robert De La Cruz kadwa ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino para iti may katlon nga paset when nung pan nakaituloy nga may basa dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag ni pagayam tayo Telma. Yan kasangunan yun tayo ituloy ti panakaibasa dito surat ni Telma kahit mi po ti dumawat iti dispensa ti idikalman saan mi nga naidanon dito may katlong pesat ti surat ni Telma kaputada dito napateg nga banag ngay nasikaso tayo gagayem ken kamsat ket nairana po dito oras ti alas 12 aging ganay ti alas 2 ang panang tender tayo apo kada ito nga kumikum idikalman. So iti atta ituloy tayo nga ibasa dito surat ni Telma. Yung kasangwanan ti pa nakaituloy nga may basa dito nga surat agyaman tayo ti ETMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City na dapo dito ketyo nga maamuan may panggap po ti pa nakipatakder diri proyekto or pasdek nga kayo ipatakder mabali nyo apo ti makinuman iti TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A Kabungaan North Lawag City babaeng kini Honorable Telwin Tapawan kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much ti Next Gen. Iti produkto apo ti Next Gen mabali nyo ang magatang iti residensya ni Ma'am Maria Cristina Balbas Dulay iti Barangay Gabot Norte, Baduk, Ilocos Norte. Environmentally friendly dito apo nga mausar iti pagtatalunan na Next Gen products. Iso nga mapan kayo naman po iti pagtaingan da Ma'am Maria Cristina B. Dulay iti Gabot Norte, Baduk, Ilocos Norte. Kastapay iti panagyaman tayo kani Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onopre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Ellis Tamayo di Barangay 16 Bacara. Advance happy birthday Ma'am Ellis. No adarikrik na inyo apo iti bagiyo mabalin nyo mapadipakonsultar deta kini Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much kini Mr. Henry Afagay di Pennsylvania, Estados Unidos. Ken kastapay agyaman tayo ken Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa di shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos.
Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito City Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas tapnon ti kasta matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karabukob, agraman ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukaw, saan ang panagpwerpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko ti usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, kaya't maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, kaya't dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo. Dito'y kanayon nga bilin, dito'y dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo, ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon, saan lang nga infeksyon iti ngipin, kundi ket infeksyon iti dila, ket dagitoy gugot tayo. May katlo, ket iti panangliklik, ti panagsigarilyo, panagtabako, ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog, wenno throat tayo. So dagito iti kita talo nga tips nga mabalin ko nga maipaga no kasano nga matagiben daytoy niwat ken daytoy karabukog tayo. Go. Kakailan, at iti pamanagip ni Dr. Lolo Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan dagiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay ang paraket iti Arab iti ruot kasla iti bakan luang kalding ken karnero po dagitay ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kada iti kumadalong nga ipainom tayo ket hang agapo kadagitay stagnant waters kadagitay pagpupunipunan dagitay itlog ti igyas no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at timet na basa di kimbot na mapurgami nga dagos no haday di apo. So nga ken dito pinagtutudo na dakilamanag na salsud no dito Robert Yes, Doc. dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparngit dahil taigit ni karayanen nga no aglayos ket ma-overflow na karayan madida makarukat na nakagalot na why not igalot sila nga di asideg di balbalay yung mga ramig kay temporaryo ang paglinungan da. Kasangwanan niya ituloy yung ibasa dito surat ni Pagayam tayo Telma, belated happy 6th birthday ken ni Mark Angelo Ventura. Iti number 42 Santo Niño Street, Santo Niño E. Rodriguez Avenue, Quezon City. Anak da Kasin Gadwin ken ni ipagko nga Agustina Ventura ije Metro Manila. Yeah, so Mark Angelo, belated happy 6th birthday ken ka.
Ken kastamit ten advance happy birthday kini Ma'am Elis Tamayo nga madama iti tungtung da kini kumare ng kumare Bitang dita Bacara, Ilocos Norte. Okay? Happy watching kini Comadre Ruena Dingal, kini Compadre Valentin Dingal dita Waipahu, Hawaii. Kastamit ten kini kakabsat ko Dory de la Cruz. Gagayim kabsat iti kabsat ko pa nga kasangsangpet na ni Mr. Reynaldo de la Cruz iti kanakak ni Rick Mark and kastapay ken ni Richard dita Metro Manila. At nga ruden tituloy ti panakaibasa diti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo Telma. Naglabas pa iti aldaw, Manong Robert. Kasla daddang madayo ti riknak iti pudpudno nga familia. Kasla ibain ko idan. Ni amak, ni inak ken digiti dua kakabsat ko. Dayta tinagbalin na riknak gaputa in bilang kun tibagik amay sa nga baknang. Nga milikudan deta nga pamatik agdadata ti kinapudno nga nagtaudak iti mamirmirao ta familia. Nagtaudak iti mamirmirao ta familia nga rason no apay nga arig na inpadawat dak. Tapnon ti kasta maikanak kano iti mas naranranyag a masakbayan. Ngem para kanya kung karigitoy nga aldaw mautob kon. Saan nga ti mas naranranyag a masakbayan? Ti adadda nga naipaay kanyak. No diket ti kasla paningliklik ko. Tapno maibunannag ni kinapudno. Wenno ti kinapudno a kinataok, Manong Robert. Malmalpasen ti summer vacation iti dedi agundaway. Kasarsarita dakda. Dagiti nang taraken kanyak nga da Papa Diego ken ni Mama Sheila iti may sa abigat. Telma, sa dinno ti kayat mo nga pag-enrollan para di high school. Balikas ni Papa Diego. Ay, no siyak pa akit mapana ko niti eksklusibo wenno pribado a pagadalan. Saan ko nga kayat iti public school? Siguro saan met nga may bagay kada kayo nga agpaadal kayo iti may isa nga nalaka pagadalan. So nga ipandakmet na iti nangina a pagadalan ti pribado nga eskwela. Kinunak ngamin deta ti narapaap ko. Bayat ti kaaddak iti high school kit kitaek digiti agad-adal iti may isa a nangina nga pagadalan. Ngay suda nakakotse. Adda ti driver nga mapamangsundo kadakwada. Imisem ni Papa Diego. Apay, ano ti panagkitam ti pagdumaan iti pampubliko ken ti pribado nga pagadalan. Naglalo digiti maibilang nga nangingina nga pagadalan. Telma, saludsud na kanyat. Kasla nagsiduker ti riknak. Ngem simmalingbat ni Mama Sheila ket kastoy ti balikas na. Diego, saan mo na questionaran no iso ti pagayatan ti anak ta? No iso ti kalikagom na nga pagadalan di mapantay enroll. Gusto met ti rason na. Di kaya mabain niya agpaadal day ti pampubliko ket amamuda ta nga addaan. Balikas ni Mama Sheila. Naikat ti panagdanag ko gaputa. Paboran ni Mama Sheila ti kalikagom ko nga may enroll iti pampubliko a pagadalan. Saan na simong bat ni Papa Diego? Naibalikas na laingin ti kastoy. Makaamukay man laingin. Makaamukay man laingin iti ampunta. Ta kayo met yung desisyon di. Abom, kaya't ko kumamit nga
ibagakin ko na nga awan ti pagdumaan di kita ngim kaputa aponeram. Okay, awan ti problema. Okay, mapanak pala yung itiruar. Apag isu nga tumakder ni Papa Diego, ide agring ti doorbell. Manong Rube. Adan sakit di tao. Be amon ta siya kun ti papan mangilukat. Kinuna ni Mama Sheila. Ide mailukat detoy na ibaskag wenno ni ikwadra. Iti ridaw ni Nanang nga kadwana ti babaunen wenno katulong. Katulong ni Papa Diego ken ni Mama Sheila. Wenno katulong mi Manong Robert. Nasda awak no apay nga dati inak. Da kayo met gaya. Sobre ka. Kinuna ni Mama Sheila. Oray sa anen. Ma'am, mabaling ka di nga. Iti latan garden nyo ti pagyanaken. Kasaritak lakumani. Telma. Kinuna na. Kaya tiyuti agsarita ngem amo kung ti gagaram. Masapul yu ka di manin ti kwarta. Lalo ket panag-enroll. Balikas ni Mama Sheila. Saan ma'am? Dala ko kaya't kung ibagakin ni Telma. Anya nga ti bagayo? Kinunak nga medyo kasla masurunak. Napatig ti ibagakin ka, Telma. Mabaling ka di nga agsulutang agsarita. Balikas ni Nanang. Agsulo, api nga, anya ti bagayo. Kinunak nga kasla kayat ko nga alot-uten no anya ti bagana tapno nagawi din. Mabaling ka di nga mapantay ti hardin nyo ta sa jet ang agsarita. Telma anak ko. Kinunak. Kasla jak kayat ti paawagan ni ti anak iti mismo nga inak. Jakong kayat nga mangig nga awagan na kiti anak ko no wen ken mabalin. Manong Robert. Nupay kasta gaputa. Minandarnak ni Mama Sheila nga mapan iti hardin tapno sadya ka magsarita ken ni Nanang. Imanamo nga. Nagnaak nga imuna ket inuray ko ti inak iti mismo nga garden set. Ti pagtugawan niya na aramid ti simento. Nga nagbaytanda ti na aramid metlaing iti simento nga lamisaan. Nga nakamarmul ti rabaw na ken kastamet ten ti pagtugawan na. Saan ko pa ikit din niya inuray ti inak wenno kinakibin ko mamanlaing nga napan iti hardin. Idi dumanon insigida nga nagdamagak. Anya ngamin ayat ti ibagayo. No adi bagayo. Ibagayo niya insigida kin apay nga piniliw pay laing ditoy. Anya DJ ka di. Anak ko. Amom ka di nga. Mailiwakin ka. Sungadaak. Nupay lip-lip-lipak deto iliw ko ken ka. Adda mas importante nga banag nga kayat ko nga maamuam. Anya nga min data nang. Api nga nagadupay lang nga palpalikaw yung iliw-iliw kada importante nga ibaga. Anya nga min data. Ibaga yun. Ket adupay ti kayat ko nga ibaga kada Papa Diego kini Mama Sheila. Kang runan na iti pangyanrulan da kanya keno anya digit igatahin da para kanya. Anak ko. Api nga namalbaliw kami ten. Api nga kastamit ten titrato. Titratom ka na kami. Among ka di nga di naudi nga pa nakakita mi ken ka di graduation day mo. Agmakabulan, agdungabulan na nasurok. Kan ayon nga kasla makit-kita ka anak ko. Apay Nanang, basol ko kadino, adda kita ditoy. Saan ka di nga da kayo tinangidurong kanyak tapno maayak iti deti a pagtengan. Saan ka di nga da kayo tinagriget tapno ti kastakit itedak ka da Mama Sheila ken ni Papa Diego. Wen, da kami nga agpaiso. Ngem saan mi nga ninamna mga kastati pangbanagan to kali. Saan mi nga ninamna mga kasla arig na talikodan na kami pa yan.
Nasakit tinakim di do akakabsat mo ken ka. Kang runaan na kinimanong mo, friend. Uri ni tatang mo. Gapo iti palang tagibasit mo iti. Nakabalinan mi nga sagot keng ka iti. Hindi agturpos ka. Kaya't kung iliwliwag ti sakit tinakim daken ka. Nukwan awi sa kida nga umay da kasarungkaran ngem natukyad da. Ang lalo kinimanong mo, friend. Uri ni tatang mo. Natukya din nga umay mang sarungkar keng ka. Maamhakak anak ko. Maamhakak nga dumteng to ti aldaw nga agkukurus ti dalan niyo. Ket kasla kayon tulaingin saan nga agdam mo. Makamuda. No kaguradak di kaguradak. Apay, anya kumapay ti kasapulak kada kayo. Nabaknang tinangipadawatan nyo kanya. Maited da ti amin na pagkasapulak. So saan dak nga babalawin? No kastoy man tinagbali na rignak kada kayo. Kaya't kumitin nga, makalusutak iti lubong dagiti marigriga, dagiti mamirmiraot. Kaya't kung nga baliwan ti kinataok, babaen iti epekto, wenno, panang baliw kanyak ti aglawlaw, nga ayan ko ita. So nga, di lang mabalinana. Pangaasin. Saan na ako nariribukin? No agkukurusto ti dalan mi ket saan dakton nya kayat nga talyawin. Awan ti mabaling ko. Ngay may bagak maning kada kayo. Kayat kun nga baliwan ti aglawlaw ko. Kayat kun ti rumwari ti lubong dagiti nakukurapay. Ti lubong dagiti mamirmiraot. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kadi iti patpatiga pimusay, manipod kababaan hingga ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kada iti minatay babaen ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay da iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid na iti minatay iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Purupur, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Honor Manager. Lily of the Valley. Daytoy ang tinurore di kiti agisem kariti daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga
digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo, dito may iwasan talaga. Awara na niyo, hindi lamok ket dalatad ta. So importante kung nata yun, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin ta di naturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yan, digiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo mo yan, blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue tan dami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor ang damit nga makarik na ti madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Arig na saanen nga nagpakada ti inak. Gapu ka rin ni bata kabalikas, Manong Robert. Timmak dirlatan, kaya di matmatak manaraigid digiti luana. Ingkemeg na digiti me, when ingkemeg na ti rupa na. Ket nagtaringtengen nga nagna. Inamang na ti gate. Apag isumit idi nga umay ti katulong, ngem nakaadayon ni nanang. Sinarununa tapnon tikas na mapan na irekep ti gate. Ngem dito'y nga linapdak. Saanen? Saan mo nga mapan irekep ti gate ta siya kung ti mapan? Kaya't kulae nga saan niya makadlaw nga adda ti nakapasaktak ti inak. Wenno napagluwak ti inak. Manong Robert. Kasla damit labain ko nga adda ti makaammo nga nagbalin ako na nakuspag wenno natangsit nga inanak. Inalalistuak nga na pa rin rekep ti gate. Ngem sakbay nga inrekep ko ti gate. Kinitak ti inak. Agsangsangiten gabuta. Arig na aputen nan digiti matana. Ken panay iti panakakitak nga maitag-ay ti ima na tapno punasan na ti rupa na. Nga pagaruyutan digiti luana. Nupay kasta pinatangken ko ti rikna. Inrekep ko ti gate. Simre ka kidibalay, sinabat nak ni Mama Sheila. Oh, telmanak ko, anya tinagsaritaan nyo kini nanang mo. Ay, dala, may naimbaga ma. Oh, api nga saan nga may dito uneg, kit nakasaganan ti kwarta nga itad ko king kuana. Api nga tunggal umay na ma, kit ikami day ti kwarta. Ay, pagyaman ko kadakwada. Awan man iti katulagan nga ikakiday ti kwarta gapu iti panang ipagustuda nga may kakada kami. Ikaklat ta ida. Tapnon ti kasta nukas pagarigan man. Adan to ti panang kuriro da iti kaddam kada kami. Adan to met ti singir ko nga. Laglagipin nyo nga tunggal umay kayo kitikang kayo ti kwarta. Kasukat ti kaaddan ni telma kada kami. Mabaling ko ako na inti kasya. Kasta ka di. Sige ma. Mapanak man pala iti kwartok. Kinunak gaputa. Agdaragin senen ti nak kadagiti namwa. Ipilpilit ni Mama Sheila nga gatangin nak kadagiti naganak kanya. Edinto nga dagiti naganak kanya saan nga madlaw tar aramiden ni Mama Sheila. Nga baybayadan nak itinalime na gundaway. Napasaktak ti inak. Kaguradak kanon digiti dua kakabsat ko pakairamanan ti amak. Gaputi pananglais ko ti regalo ng paayday di graduation ko. Kasla na dagsen met iti riknak. Dagidi nga naaramidak Manong Robert. Nupay kasta ini sa bali abangir. Kasla durdurugan nak ni Satanas. Tapnon ti kasta digdigak ket mapanakon. Wenno mapanen nga mapankon sabsabalya na mamimpinsan. Tipudpud no akin na tao.
Ti ilalapsot ko ti lubong dagiti marigrigat wenno mamirmirao. Ket maminpinsanen nga mentra akiti lubong dagiti babaknang nga isuitan ti nakai sagpawak pagayan ko. Madamdama pa'y natugtog tiri daw, ti kwarto nga ayan ko. Natukay tinauneg nga panagan-analisar ken panagpanpanunot ko, iti lubong nga ayan ko, ken ti lubong nga nagkapwa, Manong Robert. Telma, umay ka na nakutag diriyan data. Buses ni Mama Sheila. Sige ma, umayakon. Rimwarak kabsat, nagturo nga kiti hardin. Tilamisaan nga ayan mi itay ken ni nanang. Nakatugawin ni Papa Diego ken sangsangwen na ti Diyos kastamit ten tinapay. O may kayong tagmirienda tayo. Kinunana. Bayat ti panagmirmirienda mi kasla makitkitak ti inak. Ti masasair nga rikna ti inak bayat ti panagibalbalikas ko nga kayat kun. Ti lumapsot ti kinarigat. Nupay kasta pinukaw ko deta, ket impamaysak ti makan nga deti sango. Kinargak ti baso kiti Diyos. Pimuido ta kiti nangina at tinapay nga nakakarga iti dakkel a plate. Agingga nga nagtimek ni mama ket kastoy di kiti balikas na. Kasano nga rod no agbasa ka iti exclusive school. Alangan nga, da kami ken ni papang mo ti umay mang sundukin ka. Anya ti kayat yung asawen? Ma, nagtulag kami ken ni Diego iti agsarsarita kayo iti inam. Nga, gumatang kami iti oray second hand laeng basta medyo panginaen nga kutse. Tayo so ti pagluganan. Ken mang-hire tayo iti driver mo. O may nakaitulnog iti bigat, yawid na ka iti pangaldaw, o may nakamanin ni subli, sana kang tumanin o may alain iti malem. Anya ti makuna. Imisem ni Mama Sheila. Idinto nga, jak na uray nga umisem ni Papa Diego. Amom, jak kumakayat, narigat met ti agparparamag. Nupay kabalinan tayo. Yung kapote pilit ni mamam nga kasta ti aramiden mita ginamit kayat kanu nga siyak ti umay mang sundukin ka when waglugang kalayangan iti tricycles nga imana mo ako. Tinawag akon ti adaan iti paglakwan iti lugan. Kumatang tayo iti second hand. Saan kanu nga tayo nalaka? So nga dinamag ko no adda ti kas jacket. Adda ko namit ti amamok naglaklako ti lugan. Iti segunda mano a lugan. So ito no madamdama, mapangkunalan ti lugan ngay rekomenda na. Ngente ko na kung saan niya gaputa nakalugan ti tao, malipatan na mitin ti aglawlaw na. Mawatam ka diti kayat ko sa Wintelma. Balikas ni Papa Diego. Sumungbatak ko maitiwen ngem ngimanen Mama Sheila ti simungbat. Diego, ubing pay ni Telma tapno maikan na wenno maanalisar na dagiti bagbagam. Ati nga kasta dagiti balikas mo iti baysa nga ubing. Masapul nga dagiti kapatada ta. Kapatadam ti pangibagaam iti kasta. Amo nga rod ti ubing digita saan nga liplipatan ti aglawlaw kada etc. Sus, Diyos mio ka, Diego. Ikikam laeng ti pagpanpanunutan ti ubing wenno mangburburi-buri ti panunot ti anak mo. Tumal na ka man, mapan muntugit din alan ti lugan no madamdama, takilatisen tayo no mayat ti pilim wenno saan. Balikas ni Mama Sheila. Banag nga saan man na simungbat ni Papa Diego. Ngemi di kaunga kiti dedi agundaway Manong Robert. Kasla aggargarakgak. Kasla kayat ko ti agikis iti ragsak gaputa. Mayala anak iti driver, maikanak pa iti
kabukbukuda na lugan. O may ayon ni gasat. Ino ta matungtungpal di kiti arapaap ko, kapo ka riti makikita. Nga kina garbo di kiti babakna. Di kiti addaan iti driver, addaan iti lugan. Maitulnog o may tumanin maala, iti ruangan ti pagadalan. Manong Robert. Naglabas pa di aldaw, kabsat ko. Talagang anapan nangalan ita Papa Diego itilugan. May isa nga saan unay nga na nabayag pa'y, wano saan pa'y unay nga nabayag, wano saan pa'y nga outmodel a kotse. Tinyawid na. Nakasalsilap, nalabaga ti pintana. Nangalamit iti driver ko, Manong Robert, nga may isa kadagiti anak ti katalunan da. Isungarod tinagbalin nga, service ko iti panagadal ko. Ngem no magisarita aki ti driver, kaslaawan ti asasin na. Sapsapayem ti may mga lakanya kinto no malema, kaputa awan ti last period ko. Awan ti mestrami para iti 4 to 5 nga klasik. Alas 3 rumbing at dakan iti ruangan. Jakayat ti agururay ha. Ay, uwen telma. Ano nga telma? Ma'am ko nam Ma'am ko nam kada papakin ni ma'am ko nam ken ni mama. Sir ko nam ken ni papa. Sa telma ko nam latang kanyak ket anakdak. Ma'am ti awag mo kanyak. Kinunak nga makaungit. Ay, when ma'am, sapsapaik to. Ibagak to ken ni Sir Diego nga sapaik ti rumar. Ngamin questioner nakmet no nasapa ako na mga ta agatap nga ibalbalug ko tilugan. Mga ta atapin na nga pagbalbalug ko tilugan na. Anya nga lugan na, lugan ko data. San mo nga mo ti sungsungbat man niya? Sige, sapaem ti umay mang sundukan niya kinto numalim no kunak. Sapaem ha. Naglabas pa'y di aldaw. When Manong Robert. Nadanon ti first grading period. Maiteden di kiti card. Card day nga kunada. Imay ni Mama Sheila iti pagadalan ni. Dandan iso amin nga maestra kada nagdudu mga subject ket kinasarita da ni Mama Sheila. Sakbay nga nagawid manipod iti pagadalan. Kinasarita na. Telma, mapantay ti kantina. Agmerienda ta ken adati bagat ken ka. Sige ma, kinunak. Idadda kami ti kantina, pinili na ti suli. Abay ti tawa. Sheila, Telma, api nga kakasjay ti grades mo. Agure ka. Kinunana ket kinaot na ti bagna ti papel nga nangilistaan na kariti grades ko. Nukit kitain ta anak ko. Tallulaeng ti medyo na nga to. Aminen ket passing grades. Kuna di kiti mamaestram nga
dandanida ka pa ikit di ka no ikanin iti failing grades. Dahil tagat gaputa na kapsut ka. Ken, kasla saan niya napintas ti panakikadwam, panakisamam kadagiti kaadalam. Ada ka di problemam kadakwada? Ore di iti mamaestra, ada ka di problemam kadakwada? Nabagas di iti saludsod ni Mama Sheila. Awan met mama. Awan met. Awan ti problema kadakwada. Ngayon bayan nyo ta. Pinpintasik ti performance ko iti klase ka iti sumaruno. Rumbing laeng. Deta ti nasken. Amom siguradong agdamag ni Papam Diego. No kumusta ti panagadal mo? Amin nga maipapaiken ka dandani so amin ket kontraen na. Ngem gaputa ipapilit ko. Arami din na. Kasla kuma iti gagatang na iti kotse nga service mo. Panang sweldo na iti driver nga o may mangitulnog ken o may manin mangalaken ka dito pagadalan. Iso na amin kontra ka di kita. Among amin ni Papam nga Diego naggapumet iti rigat. Naggapu iti rigat gaputa self-supporting iti agadadal. Kasi ni Apo Dios nakaturpos iti kinainhinyero. Naikang kami tigasa ti di abroad, iti na pang kami nagtrabaho. So nga di sumangpet kami dito in-enjoyment ti biyag. Enjoyment ti biyag gaputa may samit laing ti kurang mi. Tilaing kurang mi ket anak. Gaputag pada kami nga dan ti diferensya. So nga adda ka kada kami. So nga pangaasim. Pinpintasem ti performance mo iti pagadalan. Amangan no, pati siyak ket babalawin ni Diego, gapo iti parang patpatunoy no ikukin ka. When ma, thank you ma. Mapana kong ket dandanin ti sumaruno a klasek. Amangan no sa pulin akong ti mestrami. Sige. Mapankan ngem tantandaanam digitin bagakken ka. Tandaanam amin digitjay. Amangan ta agpadatan to ang mababalaw ken ni Diego. No di mo pimpintasen ti gradom dito'y pagadalan. Idi pakapanaw ni Mama Sheila nagpanpanunutak. Pudno Manong Robert. Kaadwan ka dagiti kaklasek ti kasla sa anunay nga manggusgusto kanyak. Tilaing siguro manggusgusto kanyak ket dagiti maparparaman ko gaputa adda ti kwartak. Dagiti ilibrek iti kantina. Ilibrek ka iti fast food chain. Ken anyala ditan nga maipapaay ko kadakwada. Uri digiti mangisursuro adda digiti gundaway nga nabagas digiti balikas da kanya. Nga mabalin nga adda gura da kanya. Ngem pasig digitoy nga kinontrak iti bukod ko a panunot. Anya ko mano kagura da. Anya ko mano sanda ka paggugusto. Magustuhan da klakit digiti sabsabali. Gaputa may kakida. Di bagadamit no anya ti kayat dati kakida. Kinunak iti panunot ko. Banag nga napanakkel wenno saan kong engkaskaso di iti manggurgura wenno adayo tiriknada kanya. Manong Robert. Kasi ni Apo Dios iti simaruno nga panaggagrado nakaabrot di iti grado. Awanen di iti negatibo nga balikas. Di iti mangisursuro ken ni Mama Sheila. Idi umay na pirmaan ti grado wenno card ko. Congratulations! Pimintas ti gradom. Oh, makayam met gayam no. Makasarita ka. So nga, taginayunem deta. Ulitek no pain pimintas ti gradom. Jack kayat.
nga mababalawak kini Diego. Laglagi pemdeta. Telma, kinuna namanin. Wen ma, basta sika approve. Sika pay, sika nga ron ti kalasag ko, sika ti anghel nga kasigod ko. Kinunak nga inya nga ako. Amom, adamit demonyo nga anghel. Saan niya puro anghel ket nasayaat. So nga, saysaya atem ti anghel mo nga kunam, tapnon ti kasta, saysaya atem na kamit. Ken, saan niya agpungtot, tidakdakkel nga anghel, ngem kadata. Nadanon ti panagrecap ti klase, Manong Robert. Malpas kon ti first year high school. Dito'y nga, nadamag ko nga agturpos meten ni Manong Fred. Irekurso na a komersyo. Nagbalin nga katulong iti maysa nga talyer ti kabsat ko. Nga iso iti, nangalaan na iti panang tustos wenno panang gastos na iti panagadal na. Inururay ko nga may da kami imbataran, iti pa nagturpos na. Ngem awan tinauray ko. Malagip ko lang arod de di balikas ni Nanang, nga kaguranak ni Manong Fred. Gapu iti panang question wenno panang tagibasit ko iti regalo na, iti agturpusak ti elementarya, Manong Robert. Kas lamang mangig ko de di balikas ni Nanang, nga kaguranak, tinaw na kabsat ko pakairamanan pa iti manang ko. Ken uray ni tatang. Nga daytoy siguro ti rason, no apay nga awan ti mauray ko nga may da panangawis kada kami, kang runaan na kanyak. Iti pa nagturpos ti nauna, akabsat ko. Iti kina maestro, Manong Robert. May isa nga sardam nga panagpanpanunot ko. Panagturpusin into nubigat. Ti eskwela nga nagadalan ni Manong Fred. Yung talaga nga saan da kami nga may imbitaraan kang runaan na kanyak. Siguro pudnutin baga ni Nanang. Kakaguradak. Weno kaguranak. Aggregate siguro ni Nanang nga may mga yab kanyak ngem. Sana palubusan ni tatang kin ni Manong Fred. Anya kumakanyak no kaguradak. Nasisi at peket din no isuda nga mismo ti mangyadayo ti bagida kanyak. Ngamin ket awan ako ni tilubong da. Sabalin tilubong ko itilubong da. Ket no dumting to ti aldaw nga. Makita da ket saan da kapansinin. Makambu da. Awan ti nasakit na bakrang ko. Baknangin ni Telma. Saanin nga kas kadakwada amarigrigat. Alis to ti panagtulid ti aldaw, Manong Robert. When kabsat kasla di na puputan adda ko niti second year high school, iri may nga nangina apagadalan, iri dedi ang undaway. Nadamag kumet nga naiemplyo, when no naiemplyo ni Manong Fred, iri may nga public school, iri sentro ti ili. Alisto kano nga nakastrek gaputa, nalaing ken, nangangato digiti grado na. Nupay, saan pa'y nga nakaalay ti civil service gaputa temporaryum met pay laeng ti panakayempleyo na. Ngem plano na kanuti mangala iti civil service exam kadi sumarsaro nung aldaw. Adagaya men iti pagadalan ni Manong mangisursuron.
Ang imurepay. Orepay no, igubet na ti bagina, iti panangisuro, ken panagtrabaho. Saan nan tulad ta nga maartapan da Papa Diego ken ni Mama Sheila? Ado di kiti dagada. Baknang di kiti ayan ko nga agasawa. So nga makaamon, no, talaga kagurguran ak ti kabsat ko. Makaamon na latan. Nagtuloy nga rod ti panagadal ko ti eksklusibo a pagadalan, Manong Robert. Ngemi di kina second year high school ko, sabalin. Wenno sabali manen nga, usod tinrugik. Ti pan nakibarkada. Empasarding ko paikit din ti driver nga may mangsundo-sundo kanyak, malaksid ti pan nakaitulnog ko. Gaputa kayat ko idin ti agwaywayas nga agawid. Ngem no kasta nga masapul ko, tawagak laeng. Magusgustuan dak dagiti kaadalak gaputa, no adda ti kayat mi apapanan. Tawagak ti driver ket aglugan kami ti kotse. Agingga nga iti maysa nga pangrabi, kinasarita nak ni Papa Diego, Manong Robert. Telma, dakay ko nga damagin ken ka. Anya dita pa. Iti na minsan, nga umay panag-report ti driver, di mawat ti kwarta kanyak gaputa aggas. Api nga nagalisto nga naibus ti gas kinunak. Napan kay kano naki-birthday ti may sa kadagiti kaadalam iti adayo nga ili. Ken nakadado kayo nga naglugan iti kotse. Pati ka diti driver ket kabalina mo na diktaran no sa dinno ti kayat mo apapanan. Sorry pata, jak na ipakada-kada kayo. When nag-awis nga min, ti ka-classic, ket awan ti pagluganan, di kiti kakadwami, so nga, tinawagak ti driver nga, umay na kami tulnog, ken urayan na kami. Okay. Saan kumami tadakes, no, ipakadam kada kami. Kas nagannakken ka. Saan kumami tadakes, no, ibagam, di kiti papanam. Ken ti panangimismestrom iti baybayadan tayo nga driver. Mabuting la siguro ti driver keng kawin no, mabain. Ngayon manipo dita, biline kon ti driver nga, awanin di kiti sabali nga papanan ti lugan niya, paglugluganan. No saan nga manipod dito'y balay, umay ti eskwela. Manipod ti eskwela, agawid dito'y balay. Naseseat siguro dito'in, gaputa, osaremmet ten ti lugan ang pagbalog. Second year high school ka pailae. Adayo ka iti nagrigatak nga panagadal nanam ay kaunay. Masapul ko mga mariknam no kasano ti kanarigat ti agadal tapno ammom nga ilalaen nga kas kanya. Ngem sabalin sa amet ti araramiden. So nga manipo dita saan mon nga usaren ti lugan iti sabali nga papanan. No kayat mo ti mapan kalatta. Ngem saan mo nga usarin tilugan pakiramanan ti driver. Nalawag telma? Uwen pa. Nasdawa kiti day di agundaway, Manong Robert. Gaputa sa anak nga inkanawa ni Mama Sheila. Nagbalikas ket kinunana. O sige, nalpasen ti saritaan, mangantayon. Papagayam san tayo pelay nga milipas nga ibasa dito surat ni Pagayam tayo Telma. Anya ti pagbanagan ni Telma, iti kaadana iti sidong dagiti babaknang nga agasawa. Ento no bigat papagayam, ituloy tayo nga ibasa dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni Pagayam tayo Telma. Iti sabali payagundaway, irikep tayo ti programa tayo tinapalabas, dahil ti Pagayam yun ni Robert de la Cruz kinadwa ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem, ti Martes tayo amin na sa apada, agyaman kam tingkay panagdingig ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babayin tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasok ken liday, ket naibuyog sa innek,
ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Ti napalabas.